Maranatha Natural Healing Ministries. Maranatha Natural Healing Ministries akudziwitsa Malawi wonse zakutsekulidwa kwa shopu ina mu mzinda wa Blantyre. Shopu imeneyi ili mu Maranatha House pa Green Corner pafupi ndi sukulu ya sekondari ya atsikana ya Stella Maris mu msewu wa Chikwawa. Musayiwale kuti Maranatha Natural Healing Ministries ili ndi mashopu maboma wonse Malawi muno, ndipo kwanukonso shopu ya Maranatha ilipo. Maranatha Natural Healing Ministries apitilira kukutumikirani mokhulupirika ndi moona mtima. Thanzi la phweka. Phone 0996867190 kapena 0888381131. Maranatha Natural Healing Ministries, mabanja a Thanzi, dziko la Thanzi. Wakusina kutu ndi nasi.